Lord Durham. Salut à toi, Durham, au caractère fort. Et sois le bienvenu parmi les fils du Nord. Toi qui marches toujours droit, grand dans le carrière, qui n'a jamais fléchi, ni regardé derrière. D'un principe sacré, l'espérance et l'appui, on te dit au Sénat aussi stable que lui. Sur cette terre vierge où tu viens de descendre, les cœurs sont vifs, mais droits, et sauront te comprendre. Le champ est vaste et noble, il est digne de toi. Si l'orage, en passant, creusa dans un endroit, profondément le sol, objet de sa furie, ce malheur est commun à plus d'une patrie. Quel pays n'a pas eu ces troubles, ces malheurs? Les peuples comme l'homme ont leurs jours de douleur. C'est au chef prévoyant à refermer la plaie, en jetant loin de lui la sanguinaire clé. Instrument suranné d'un pouvoir ombrageux, jette un voile d'oubli sur ces temps malheureux. Pardonne. Le pardon est un noble apanage. Par là, vraiment, de Dieu nos rois sont une image. Et si jamais un jour, il demandait nos bras, tu verras là des guerriers braves dans les combats. Ils sauront racheter une erreur de leurs frères et mourir noblement pour le roi de leur père. Voilà, Durham, espoir d'un peuple qui toujours fut fidèle à son roi, même au plus mauvais jour. Quand la France oubliait sur ses rives lointaines nos aïeux, eux là-bas combattaient sur les plaines. De sainte foi, Durham, l'avenir le verra. Sur ce grand continent, le Canadien sera le dernier combattant de la vieille Angleterre. Ensemble tous les deux tombés sur cette terre, au milieu du fracas, le flot républicain de leur noble débris ne voudra laisser rien. Mais pourquoi dévoiler des jours qui sont à naître? Hélas, nous, orphelins, ne saurons plus. Peut-être. Notre sang, notre nom, c'est le crime d'Adam que le Père transmet jusqu'au dernier enfant. Ah, quel homme! Que Dieu couvrira cette trace, que préjugé la creuse, et rien ne l'efface. Pourquoi donc nous, enfants de ce même pays, ne serions-nous pas tous des frères, des amis? Nos aïeux, autrefois, ne formaient qu'un empire, que le temps, dans son cours, mit un siècle à détruire. Sous d'autres cieux lui-même il nous a réunis, et le même drapeau nous verrait ennemis. C'est le pur sang normand qui coule dans nos veines, des Talbots, des Richards, de ces grands capitaines, qui portèrent si loin la gloire de ton nom. Et ton sang le plus noble, ô toi, fier Albion, toi, Durham, qui descend des preux de la Neustrie, cimente l'union, que ton nom nous rallie. Écrase sous tes pieds la haine et les discords, qui couvrirent nos champs de carnage et de mort, comme des ennemis animés de vengeance, deux parties tous les jours se trouvent en présence. Chacun sa devise, chacun son drapeau, lance et signe vain du tragique tréteau, et que chacun soumis à la même justice n'ose pas demander, dans sa noire malice, la fortune et le sang d'un ami, d'un voisin, pour s'enrichir ainsi d'un ignoble butin. Combien la haine aveugle, il est elle qui préfère aider un étranger à secourir son frère. Le sang, le nom devient cause d'exclusion, triste et funeste effet de la dissension. Peuple étranger, dit-on, tabac sur cette terre, vous avez de César mérité la colère. Que de Jérusalem le temple renversé fasse voir aux Hébreux que Titus a passé. Durham ferme l'oreille au conseil de vengeance. D'un peuple sans appui prend sur toi la défense. Oui, sois juste pour tous, mais non, ne souffre point que le puissant haineux dépouille l'orphelin. Réforme les abus, remonte vers leur cause, que ton œil pénétrant dévoile toute chose. La Constitution a mis entre tes mains son sceptre et son pouvoir. De tous ces grands engins, de temps de bien, de mal, l'usage est difficile, mais avec un cœur droit, tout nous devient facile. L'édifice est ici bien moins vaste et moins grand que celui que tu sus
d'un bras fermé puissant, dépouillé en un jour de ses trappes gothiques, reste de la frayeur des pouvoirs despotiques. Quand les barons normands élevaient leur château, sur la pointe d'un roc hérissé de canaux, l'œil exercé, d'abord, on aperçoit les vices, et fait en ce moment de sages sacrifices. Lui rendrait tout l'éclat d'un système parfait, où l'utile et le grand, tout se réunirait. Moi, j'aime la beauté d'un souvenir antique. J'aime avoir au Sénat un nom grand, historique. Je crois voir les exploits de célèbres aïeux, et leur gloire renaître ainsi devant mes yeux. Il faut laisser au cœur parler la poésie, que l'âme deviendrait sans elle rétrécie. Je crains le froid calcul d'un barème envieux, quand il parle au Sénat d'un peuple malheureux. Washington, je crois voir baisser ton Capitole, je tremble pour le sort du peuple séminole. Car devant les petits, les faibles ne sont rien. On sait qu'un parvenu fut rarement humain. Oh, vous, chers Canadiens, quelle est la main habile qui pourra gouverner votre barque fragile? Craignez la pas trompeur d'un trop vaste océan. L'Union est pour vous un théâtre trop grand. Notre langue, nos lois, pour nous est l'Angleterre. Nous perdons langue et loi en perdant cette mer. Je la souvent juré de nous les conserver. L'honneur et l'intérêt la feront adhérer à ce serment sacré. Rester loi de l'Empire, et que rien ici-bas ne peut rompre ou détruire.